Ken. Ken, tingin sa akin, Ken. Yee. Dito tingin. Ay. Tingin ka na. Ken. Ken. Yee. Wah, lapit dito, lapit. Ano ba yan? Ah. Ano? Diyan ka lang, Ken, ah. Ano ba yung ginagawa ko? Kasi alam si Jezebel. Ayun o, babay ka na natin. Ayun. Wala na ako, babay. Ayis! Oh, may ano siya, oh, may kalaro. Galing ko. Ken, ah. Ken, di marunong lumangoy. Ken, oh. Ken, oh. Yan, maliligo ka na naman. Naligo ka na nga dyan sa swimming pool. Maliligo ka pa dyan. Bili. Ken, oh. Sige, baba. Kaya mo yan. Sige. Sige, baba. Hindi yan malalim. Where's your dad? Yeah. Ano ba? How old are you? Hi. So when is your birthday? Mami daw, mamang oh. Ay, akin na.